rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya kitai betemu baru ke sekali tu ba tusun ti ke 12 cherita mengga kitai. Nya alai meri besai terima kasih ngagai kita ke semampai nyukung program tu ninga ke program tu ari YouTube kitai tu. Iya tusun ti ke 11 baru udah didinga kita ke alai ajan tu tadi ngayap ngagai limau anak dara tuai rumah Nabau. Nya alai seruai iya benung berandau lalu lebuh ke berandau nya tadi dia diajan lalu bisi nyebut jaku ke alai iya nya tadi madah kediri nya ka jadi enggau limau mereti jaku iya nya tadi. Nadai bebelit tak terus iya madah nya tadi. Nya alai ku iya nih buah nuan nanya aku ke kitu nya datai ngagai nuan tu enda tak mai nuan begulai sejalai. Pia da ku ajan tu tadi ngelengka ke jaku iya ngagai limau. Nya alai ninga nya tadi dia dih limau tu lalu nyaut ga iya. Apu najan manah amat jaku nuan nya. Sigi utai digiga dipinta nuan ke mansut ke jaku nya. Nama mimpi aku enggai begulai sejalai enggau nuan deh. Tak bidik lansik meh kami indu tetemu ke lelaki ke berani, lelaki ke udah bulih dengah, lelaki ke tulih kepala ke ulih matah ke kasau pemanggai kami. Pia ku Limau. Ti nitih ke ati aku Dajan. Enda ibuh jadi pentua semina bambu diri menyadi aja. Ngambi ke bisi ngulu ke apai aku nya mindah misah ngayau mulau dudi hari. Enda begulai pantua ajan. Segulai makai meh kitai. Pia ku Limau ngujungka jaku iya nya tadi. Tau ninga jaku Limau tak tinggi munyi dedinga ajan. Enggai enda ngiga lelaki iya ke tulih kepala matah ke kasau pemanggai sida iya dia diajan pan. Tak lalu ngenung iya. Tak lalu rerentum ati ajan din tadi weh. Asai ke nepan bilun deka labuh. Telalu mirah mua ajan baka darah kijang da bunuh. Tak lalu pagang gamal ajan baka segang pasang penuh. Lalu berengkah tusah ati diajan tu tadi. Ninga jaku penguji enggi dara mereti madah kediri empai deka belaki enti enda tetemu ke laki ke chukup berani tulih kepala sigi nengeri ngeruntuh ke kasau datai ke runtuh. Ajan penyu pandak jaku putus sedu metudah tuai ninga jaku limau nya tadi. Nyau kelama iya enda munyi dia deh baru ajan tu nyaut. Nadai ku enggau iya meh limau ti jaku nuan munyi nya. Nuan ga deka ngiga lelaki ke lebih berani ari aku. Pia ku iya nyaut. Udah nya ajan perlu mulai kediri. Datai ajan di rumah sida iya empu iya lalu tama ngagai kubau iya sereta lalu bebungkur apus. Mengga pa enda meh nemu iya datai. Pagi siti orang udah dani magang. Ajan tu lalu bedau gegaring ba peninduk iya. Ditanya enda nyaut, ditenggu ditegu pa enda ga engkebut. Nya alai peda baka nya dia mengga seduai indai iya pan lalu nurun ngetau. Aaa udah orang tadi abis nurun ngetau nya baru ajan perlu angkat mai ati ke tusah agi berunding ke jaku limau nya tadi. Aah dah ku iya nengkelak. Engka nuan limau bedau nemu pemerani aku. Ku chakap Ajan. Udah nya iya perlu beradu masuk ke ngepan. Semua ngepan ke dikena ngayau pengaruh senyata dibai iya magang. Siku pan nadai orang sida serumah nemu Ajan tu ke deka nurun ngayau sehari nya. Iya perlu ngebu kediri bejalai nuju menua munsuh. Naka meh pemalu ati aku tu ninga jaku limau nya. Pia ku iya ka. Mati idup pan sigi dalah ka aku meh rumah Junan nya. Baik mati enda dua kali. Ti tak mati kepa enda pala kenuai apai ku meludai berimbai. Pia deh ku putap ajan tu tadi dalam ati adin. Nya alai lengka ke kitai dulu ajan ke bejalai nurun ngayau nya tadi kitai ngenang bala kantu 30 iku ari rumah Junan ke mansang ngayau ngagai menua sida ajan. Ketiga hari sida udah bejalai. Ngejang ke menua sida iya empu alai sida perlu rembus di Batang Panang. Sida ke bejalai nya enda nitih ke bekau abi kaki pelepi abi jari sida ajan ke ngayau ngagai menua sida iya. Au nya kepuas sida ke bejalai sida penyu datai ba darung siti. Ajan pen sama mega nuntung dia. Datai ba endur nya maya nya. Ajan ba tanah seberai bala nembiak Junan pan ari seberai mega. Sida lalu betimpai bepeda pangan diri. Dia deh bala Junan pan lalu nyapa, Oi! Sapa deh nya? Munsuh tauka ukai? Ku sida iya enggau Kajan. Nama utai bangat kangau kita nya? Munsuh meh ku tu. Ti kita berani masak meh kitu. Pia ku Ajan nimbal ari tanah seberai. Ninga Ajan temadah diri munsuh bala kantu pan lalu begau sida iya. Sida perlu pepar kiba kanan. Bisi kedua ke berani agi ku jaku nya tadi lalu nurun tingkah tebiang laban deka munuh ajan ke bediri tegir-tegir ba pala tebiang di seberai din. Kebuah sida berani laban sida meda ajan siku aja dah nadai orang enggau iya. Nya alai ku ati sida iya nyamai sida iya deka ngalah lalu munuh ajan nya tadi. Laban nadai orang enggau iya. Nyadi ajan tu lalu enda mindah iya. Iya endang sigi nganti penantai musuh. Munsuh ke nyenguk ba pala tingkah nya lalu ngipa dia iya. Iya meh sida tadi niki ku jerita nyenguk dia lalu rejang iya magang. Nya alai sida ke nguji deka ngerapat ajan nya tadi endang tak mati memagang labuh ke baruh kin. Bedau sempat datai ba utai kelandai alai sida nya endang sigi udah mati. Di seberai pen mayuh nya ga bala munsuh bedau agi betekindang ngiga jalai dikena sida iya ngelayang. Parung nya tadi. Nguji deka mantap ajan. Tang majan sigi lalu enda ulih rapat sida iya. Nya alai meda sida tadi nyau ke kawih niki tingkah nya dia ajan perlu nanggung puku nama nya punggu tekam sekayu ku jerita weh ke gegaring semak dia. Kira mesai kisar tak alur katung iya punggu tadi deh tuat ke iya ke atas. Sebedau iya ngempas ke punggu uhh tekam nya tadi. Dia meh bala kantu enda nemu agi meda ajan tu tadi nanggung punggu nya nuat ke nya ke atas. Nya tengenung sida iya. Dikena iya melat bala munsuh iya ke agi ke kusir manggai kediri ngagai pala tingkah nya tadi. Au nya meh ngenung bala munsuh da tanah seberai meda pengering ajan nuat ke punggu tekam nya tadi. Nya meh ku jerita ukai mimit bala munsuh mati pirit da tinggang punggu tekam nya tadi. Sebarang kena mati nyau merinsa tudah patah betis, patah lengan, pecah pala lalu kedua tadi bisi madai tubuh digasak ke punggu nya tadi. Sereta iya udah maring ke punggu tekam ke baruh ti dia ajan perlu mekecit ngagai munsuh tanah seberai. Enda berasai iya mekecit parung nya tadi laban endang sigi orang berantu orang kering deh. Datai di seberai iya perlu nanam diri kenu iya nya tadi. Nya meh bala munsuh. Tak lalu betabi aaa betabu kenu munsuh nya tadi ngansak ke iya. Besaup betulung sida iya tadi ngelaban iya. Aaa jan perlu nitir. Taja pan munsuh bangat mayuh tang ajan sigi enda takut mimit. Nadai ngeri iya nya tadi meda orang bangat kelalu mayuh baka nya. Ajan perlu ngelengka ke sangkuh iya sereta lunyi tak nyabur ke diberi keling suba. Aaa da nya tadi ajan perlu berengkah bepantap ngelaban munsuh. Naji kenu iya nya tadi bekuta besi nyabung kenu iya nya tadi bekuta betung. Aaa bepantap majan dia tadi ngelaban munsuh siku iya aja betumbuk enda badu bepantap enda nemu liju dinga kenu payung ajan enda nemu agi. Munyi ke nyentuk ke kebung langit ngeruang. Ka lalu nyada majan dia tadi weh munyi antu kerapa ke gila da kampung puang. Bendar ajan bepantap ngelaban munsuh dia. Kanan mantap kiba nyilat. Pantap iya ke mua kenu jerita peda da rawak sereta tiga enda padah ke nyawa diri laya lela midang. Au biau iya ke kiba. Peda lalu tumbang sereta lima putus pala tingkil berang. Ketis kajan tunga ke kanan dinga da nyerauh munsuh tubuh lapan madah kediri ilang danjan putus lengan kena simbang. Nya baru ajan kenu ada mantap ada mantap surut iya dinga utai teberut. Laban ne duku ngi ajan nya tadi lalu ngerandang perut dinga talu meletup pansut merurut ayan lempuang. Nyampun ar mati jaku limau ba ati ajan lebuh iya ke bebunuh nya tadi. Nyadi ke peransang iya ngelaban bala munsuh. Nya meh ke peransang iya ngelaban bala kantu nya tadi. Nya meh sida ke ngelaban ajan siku nya nyuna nemu agi. Uras ensapu tanah tekebu, urat kayu abis tekesai tanah abis palai. Bebendar meh bala munsuh deka nembu ajan. Tumbuk sida enda ga ajan tu ulih. Da pantap enda ga telih. Kelama lama sida ke belaban nya tadi peda ke munsuh pan nyu jarang sejarang lama agi majak kusut sekusut. Nyepi utai enda alih sida. Dia kengka sida ke agi idup lalu beguai ngerari kediri. Peda sida bekesebar ngerari kediri nya tadi. Ajan lalu nitih ke sida. Kira dua tiga munggu meh ajan tu tadi udah nitih ke sida iya. Dia ari perlu ujan balat bendar. Ribut enggau kudi-kudi kayu lalu patah rebah kiba kanan nyau bekesetak. Aaa meda utai baka nya tadi dia ajan pa lalu ngetu. sereta lalu badu nitihka munsuh. Iya perlu mulai kediri ngagai pun jalai baru. Udah nya hari perlu badu ujan. Kabut enggau ribut nyau nadai agi. Datai ajan ba endur iya ke belaban enggau munsuh nya tadi, ajan perlu mumpung pala munsuh ke udah mati. Udah nya baru ajan mulai kediri. Nya alai bala orang ti ka ngayau ngagai sida nya tadi. Lalu sama enda datai ba rumah ke dituju laban sida inya besatup ba rentu jalai. Bala sida nya tadi bala munsuh ka ngayau ba sida ajan enda ga datai lalu ajan pan enda ga datai ba menua sida Junan. Laban sida nyu sama ba tengah-tengah menua nya dia sida ke betemu ba darung tadi. Ajan mulai kediri nya tadi endang tak berumban-rumban. Hari penyu deka selampur petang iya perlu datai ba rumah sida. Taja pia ajan enda niki Enda ngetu iya ba rumah sida iya empu. Iya lalu terus ngagai rumah Nabau naban kepala munsuh. Iya ke ulih iya nya tadi. Datai iya ba rumah Nabau, Ajan lalu terus niki sereta lalu napat ketuai rumah Nabau. Orang sekayu rumah nya iya ke bisi dia. Tak naka iya meh sida tadi tekenyit magang sida iya meda Ajan tu mai pala munsuh bangat mayuh endar. Iya majan datai ba ruai nabau, limau palu pansut gari bilik. Tak tegenung kenu limau tadi dia. Enda berani nanya ajan. Meda mua ajan tadi nyebut balik mirah dipeda iya. Nya pemayuh orang iya ke ngulu penatai iya tadi. Nadai berani siku orang nanya ajan. Tak semina dipeda sida iya pia aja. Nyau pekedegi sida iya dia nadai memunyi siku ba ruai nya. Hari nya ajan lalu madah kediri mupuk ngagai limau. Ira nuan bangat berumban endar dajan lalu enda duduk. Pia ku limau jaku. Eh enda ibuh duduk limau. Pemadu tua metu begulai laban nuan madah kediri yen tadi enda ulih begulai enggau aku. Pala tu mah ketanda jari aku ngambi bisi dipeda nuan. Pia ku aja nuai bejaku nyaut limau. Iya perlu mulai kediri ngagai rumah sida iya malam nya. Aaa limau pan lalu bukai guai kenu iya tama ke bilik. Enda enggau orang begau ke pala iya ke ulih ajan nya tadi. Datai iya di bilik dia limau lalu nudok diri di bilik iya lalu nyabak sesirut ngenang jaku ajan bangat nyelai da dinga iya. Limau perlu ngesal amat iya. Udah mansut ke jaku iya ke tajam ba ajan lebih agi lebuh ajan ke ngayap ngagai iya malam dulu agi hari nya. Jaku ke dipansut ke iya nya tadi balat bendar meransang ati ajan. Tang iya ke bendar limau tu Endang iya sigi deka begulai sejalai jadi enggau ajan. Iya bedau deka nyebut jaku nya ngagai ajan laban iya agi belala bayam penyigat enggau pengering ajan. Ku ati iya lama laun sigi jadi meh seduai iya. Nya kebuah iya mai ajan tu tadi bambu diri menyadi dulu awak ke lama agi besulu. Begulai sejalai enggau pangan diri. Engka pia meh nya kini neh. Tang diajan tu tadi enda nemu reti sagam ati limau nya tadi. Nya alai lengka ke kitai dulu meh enda lama dah. Kitai nya tadi ngelengka ke tudah limau tu ke merampau. Kapa iya enda merampau awak ke ati iya balat agi singau-ingau baka ke empa jayau leka pemandang. Awak ke beraie dulu meh endu dara limau nya tadi tusah ati nyabak dedui runtuh ati tungkul ke lempuang. Kitai diatu nyau ngenang ajan iya ke pulai ke rumah iya empu. Meda ajan tadi nyau niki malam orang punya begau ngulu iya. Nya alai udah iya makai lemai nya dia ajan selalu becerita ngagai sida iya pasal Iya ke udah bebunuh ngelaban munsuh ke deka datai ngalah ke rumah sida iya. Ni enda tekenyit da. Sida serumah tadi ninga ajan tu madah ke sida Junan deka ngalah ke rumah sida iya. Kitai serumah tu anih irau kita. Asal aku tu agi bisi da menua tu. Engka pedis munsuh ka ngalah ke rumah kitai. Pia ku Ajan. Mayuh meh jaku bukai randau bukai iya enggau sida serumah malam nya. Nyau jauh malam nya baru sida iya sama mulai kediri tinduk ngagai bilik diri empu. Ajan perlu niki ke ngagai panggau iya sereta lalu ninduk kediri. Tak baru lelap. Asai mata iya dia aja enta bemimpi betemu enggau Keling. Dia Keling perlu bejaku enggau iya. Apo ajan balat jamah nuan ngayau enda nitih ke utai ke dipadah ke aku ngagai seduai mengga. Lebuh kenuai buat laja. Ka ngambuh seduai suba aku bisi mekal nuan enggau jaku. Enda ngasuh nuan ngayau lebuh maya orang ngetau. Tambah mega pala iya ke ulih nuan ngayau tak dibai nuan ngagai rumah orang bukai. Mali endar pengawa nya aja. Enda tau sekali. Sigi enda tau dek kereja. Nya sigi penti kami panggau nya. Nuan pen nurun ngayau tak sepeneka ti. Ti baka nya abis orang ila da bunuh nuan ajan. Aku madah ka diri ajan. Aku enggai enda nyebut jaku tu awak ka nuan nemu dah. Indu enda tau endur kitai ngabis ka jaku nguji ka pemerani laban nuan enda tetat ka ati diau di menua tu. Nuan kami ambi pulai ke panggau keh. Awak ke nuan begulai enggau kami din. Tengah hari pegila ku ngai ne madah ke nuan, nuan deka mati ajan. Leban nya meh maya kami ngambi nuan. Pia ku jaku Keling bejaku enggau iya dalam mimpi. Ajan tu lalu enda sempat iya nyaut jaku Keling nya tadi. Endur iya parlu tedani. Sereta iya dani dia ajan pan lalu ngerak indai iya sereta enggau menyadi iya mengga iya ke benung jenak bendar tinduk nya tadi. Udah seduai nya dani nya baru ajan lalu nusi mimpi iya ngagai seduai. Nama deh udah ninga mimpi nya tadi mengga seduai indai iya pan lalu sama nyabak. Sida menyanak pan udah nya tenyum berandau ati diri sama bela sinu ati semalam malam-malam nya nyentuk ke pagi. Ajar ne bendar amat ngajar mengga tadi semua macam pengawa ke dikereja anak lelaki. Ya. Nya alai bala mayuh ku nemu kita agi belala ga tang kati ku enggau cherita tu nya di tetak ku naka tu dulu kita enda irau aku datai baru nampung iya baka ni ku gaya cherita tu ba tusun ti. ke 13 ini ila. Au nyalai ke sekali tu aku meri selamat beserara ngagai kita semua. Terima kasih ngagai semua.